Allah di balik anak pintu tungkek gae malang di balik anak pintu adola batopi larang rantau dake lasento adola batopi larang rantau dake lasento nanta dicarito olah nombor la satu kinilah kamasue oka nombor ladu tolong bana larang rantau olah tolong ditonton indah to bilang lamo bana maalun sajo badan doris ona nari sari tu patang nyoba jawe dengan sanjo nan sanjo sesanjo itu kambiang masuk doris baba kambing masuk doris babalik pulang ke rumah badan mama itu badan buyang doris tuan pulang ke rumah mama Doris indah di sikoto palamu lah sampai ke tampe mama seto tiba di tampe mama
Maalun sajo badan inyo, sedang dek inyo badan Doris, sedang dek sampai tempe mama, ala dek inyo sekutiko, selesai mandi badan Doris, bamanuang di dalam bilik. Oh sayang di dalam bilik dalam nyo ambil buku bahasa Inggris nyo pelajari elok-elok. Doa itu bana badan ninyo yo santiang badan si Doris pintar bahasa badan ninyo. La pandainya bahasa Inggris bantu mengecek bakso awak ba itu badan dirinya baru dalam sekolah dasar duduk di bangku kelas 5 hampir ketamat dari dasar tuan. Onam bukunya ambil jun, buku banyak diagih guru. Ada jurusan bahasa Inggris dan ada jurusannya bahasa Belanda. Ada juga bahasa Jepang, bahasa Cina ada juga. Nyo pelajari cie-cie lesan tiang bahasa Inggris, nyo pelajari bahasa Jepang, dek la pandai bahasa Jepang, nyo kuasai bahasa Cina tuan. Onyo kuasai pulau bahasa Cina, sadangnya ala bantu itu, sadangnya terjadi rupa itu. Yona malam semalam itu, ala tidur serumahnya, sekalok lalu hari siang, hari pagi kalau dibilang maalun saja badaninyo. Oh barangke pai sekolah, indah di jalan di Palamu, lah tiba di bangku sekolah, satu tiba di gadung sekolah, mulai baraja badaninyo. Yo sadang baraja inyo tadi, sedang baraja raja juo. Oh datanglah sore dari guru minta agian ke mama badan Doris, agian kaya dengan mandi. Oh mandanga katoco itu, onde bu guru jo pak guru sarato kepala sekolah, kok magian sure kamande ambo indah ado bamande, ambo indah bapak lai. Jadi ambo tinggal jo mama, mohon ambo kabake apa sure apo iko namonyo, ko awak nak kemagian dake mama kanai berang Doris di mangama tuan. O kanai berang beko Doris di mama ba itu kato Doris, onde nak kanduang dangabana iko ado besok nak pertemuan di kantor Bupati Solo, iyo jo orang kulit putih, jadi segala anak sekolah dasar dapat undangan kesadonyo. Omanyo tampe sekolah dasar nam bisa ke bahasa kulit putih, nam bisa bahasa Inggris, dapat undangan paling elok, dapat undangan terhormat dari Bupati. Omandanga kato rupo itu, ndeko itu bu nambah kawan, kok majak mama badan ambo, indah barani badan Doris, ndak barani majak mama. Mandanga kato rupo itu, kok tak barani nak badan Doris, biar ibu antan sure sarato jo kepala sekolah, sebab ndak ada lain pada Doris, nangka untuk maju kamu ko, untuk nyohali juru bahasa, sagadang nyo anak tingkatan sekolah dasar.
ndak ada lain pada Doris, baitu bana kata guru. Oh Doris selesai nyoba raja, babalik ke tampik mama tuan. Oh baliknya ke tampik mama, deklah balik ke tampik mama. Ndak lama inyo di berjalan sampai ke tampik badan mama. Oh satu tiba di tampik mama, alanya sampai ke rumah mama. Oh tentu si Doris bakar ajo mencuci piring dengan pinggan, sarato menyapu rumah. Oh selesai menyapu rumah, Doris paiku balok kambing tuan. Oh Doris paiku balok kambing, ndak lama inyo di jalan. Latibo tampik ku balok kambing, latibo di kandang kambing. Mengecek Doris jo kambing, kata sampai kambing menjawab mbek. Kata kambing itu kalau dipandang. Yo indah to bilang dopak bilang lama, tinggal Doris sedang cuy itu. To bilang mama badan Doris, iyo gaik segala pandai. Sedangnya duduk jo mintuo, tiga jo anak badan inyo. Lah datang guru ke rumahnya, sarato kepala sekolah tuan. Oh sarato kepala sekolah, wakato inyo tumayo guru matuma gaek tadi. Iyolah mama dari Doris, nambah namo gaek segala pandai onde dengan di pak guru dangakan di kepala sekolah naik lepa ayat rumah. Mana ngagae suruh naik lah naik kepala sekolah. Di sini ninyo kok dipandang ayat tak di bininya. Honde dangakan ala diapa nanambo datang kamari barisu hari-hari minggu. Tentu anak-anak pere sekolah ado undangan terhormat. Untuk apa baduo inyo yo si Doris. Undangan untuk badan apa? Baduo jo kamana kenapa? Nambah namo si buyung Doris, bawa Doris ke kantor bupati. Baduo jo badan apa? Iriangkan inyo de apa? Inyo dapat undangan di Bupati Solo untuk menghadiri bulan datang. Untuk menghadiri bulan tiba dicuba bahasa Inggris Pak. Ada orang bule kulit putih datang ke tampik badan awak. Sia beko nangka jadi juara, sia nilai nampak yang elok. Mendanga kata coy itu ada sebanyak 20 orang undangan dari bupati tingkatan anak sekolah dasar. Iyo si Doris taimbau cie, si Doris terpanggil seorang kamanakan di badan apa. Jadi tolong apa antan, jangan sampai indak Pak Doris babau, beko sempat indak babau. Apa tak panggil di bupati tuan. Oh apa terpanggil beko di bupati. Mandanga kata cuy itu menjawab capek badan gae. Iyo gae segala pandai jadi pak kata badan ini cuy itu kalau kok dilihat. Oh kata sampai guru lapai barang ke guru sekali sarato kepala sekolah nanari sehari itu.
Onde nak kandung ada ngabana dangakan di badan nopi pe japi doris capek kadake tampe kubalo kambiang suruh capek inyo babali barisu undangan kabupati baju inyo indah adonan elok baju batumbo kasadonyo. Beko ayah lo nak dapet basalan, beko ayah dimarahi di bupati, nyoberangi ayah di bupati, ndak talok di badan ayah. Beko ayah lo dapet masalah, ba itu kato badan ninyo, latabi takui serumanyo. Di sinan kalau dipandang barang ke badan lah diri nopi, sedang berjalan lah nopi tadi nyo ayun letang lah samo lanjui nyo ayun langkat samo jarang baral lo gulan tiak jari baral lo geliang kapalo. Ndak tangguang sanang dopak dalam hati, sanang bana di dalam hati. Di sinan kalau kita lihat agak saja di badannya. Maalun saja pak badannya bujung doris sadanginyo kubalo kambiang iyo di tengah padang tempe kubalo lah datang badan sinopi onde abang sayang jonopi pulang dulu bang katuaya iyo lah kato mama abang mandanga kato rupot tu latabi takui badan doris kambiang masuan ke kandang nyo agi makan kanyang-kanyang ariado pukul 3 patang mandanga mama nama manggi lakakane berang sekali lai tuan. Lakakanai berang lo bali awak di mama ba itu kata badaninyo bajalan duonyo josinopi bajalan tumit-tumit tandang adang nopi da olu dang adang doris da ulu pajalanan nado banamu. Oh pajalanan narak kata tunggang serupo bayang-bayang nabi pajalanan si ganjo lulu samui tepi jak tak namati alu talantuang peta 3 gajah telajang tunggang balik ba itu inyo ka bajalan sadang bajalan nambah 2. Oh ba itu kalau kau dilihat bakato nopi kasih doris onde abang sayang dodoris onde abang sayang jonopi. Dang ade abang bang ketonopi walau berang mama kabang iyo ayah di badan nopi na nopi jangan bang ditinggal nopi sayang. Oh kabake abang yo bang nopi sayang kabake abang awak nduk bako jo nak pisang jangan bapisah bang jo nopi sampai gadang coy ko juo nopi jo abang bang salamonyo tu Nopi jo abang bang salamonyo jangan tinggal ndak bang badan nopi mohon awak kabake abang ba itu kato nopi tadi mandanga kato dari nopi honde nopi ya di abang kamaju abang kapai kamaju abang ketinggal abang anak yatim piatu mande indah bapak indah jale tinggal jo badan mama dia. Lajale tinggal jo badan mama indak disiko topalamu panek dek lamu inyo jalan sampai ke rumah badan inyo satu tibo inyo di rumah ala la tibo la tampe mama meminta ampun la tampe mama onde mama ampun diambo ampun baribu la kali ampun di bawah la tapak kaki di atas selo la kawasaran katoriang kato talompe kato takui mama kato tak sampai nambana kato basawian apa sabab ambo dipanggil mama
Sabab mama ambo dipanggil ba itu kata badaninyo indah disiko di palamo di sinan kalau kita bilang ma'alun sajo badaninyo. Mandanga kata rupo itu baru bakato badan mama dangala diang buyong Doris mula kepasang badai paijo ambo mo barangke kita kepasa bajuang da adonan elok kita dape undangan bupati jan baju cuy tujuh beko membuek malu ambo ba itu kata badaninyo. Coy itu kata mama tadi naik lalai yuang ate wonda kita bali baju kata ko yuang onda duitnya Doris lanai barangke onda la badan mama panamo gaek cadik pandai yo barangke la dari kunci panek dek lama onda jalan ndak lama kita bilangkan dek lama bakal lama tiba di toko kadai baju tetaga onda di laman toko turun lainnya nambah dua dipilih baju buyung Doris balian baju sepataga separasto sepatu cie ba itu kalau kau dipandang sepatu dapet baju dapet cukui Sarawak sekalian inyo babalik nak nyolai tuan. Oh inyo babalik anak nyolai babalik badannya pakai Honda ndak lama inyo di bajalan ndak lama bakal lamuan sampai ke rumah badan inyo setelah tibonyo di rumah baris suang jago yo pagi-pagi ba itu kata badan mama bekota lambe yuang ke kantor bupati ambo pulo nangkane berang yuang ambo pulo yuang nangkanai berang coy itu kato badan mama ma'alun gaek cadik pandai mandanga kato coy itu jadi mama kato badan Doris hoi nyola naik ate rumah ukuran manyapu lah manyapu ukuran cuci piring lah cuci piring sarato pinggan jogale ba itu badan diri Doris sindak to bilang lah mau bana. Ona malam pak kalau dibilang ona malam semalam itu ala lati dua sarumanya sakalo lalo hari siang tandonyo hari kasiang bapico murai di kayu bakuku ayam dalam kandang indak siang hari dek murai indak siang hari dek ayam tando-tandonyo hari lah siang badara badarum darum bunita mi yang orang balari tak singkok bantunya ambun hampir katabi matahari di sinan kalau kok dipandang ma'alun saja badaninyo agak di badaninyo tadi yo nampak sapagi itu si Doris lah sudah mandi ganti pakaian yo nanelok laki Sarawak nambah bali 100 Sarawak baru cukui basipatu babajunya keluarnya dari bilik dalam nampak di nopi anak mama tersiruk darah di dadu bertambah gagah badan Doris lulu hatinya hola anak lama lulu hatinya anak mama ba itu kato badaninyo mencali gaya badan Doris
Oman cali laga badan Doris ba itu bana kok dibilang indah to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo disiko selesai ganti baju hari ala pukul 8 meningkat pukul 9 jalan lainnya pakai Honda jalan lainnya pakai Honda lah sedang di hati Honda pakai lemnya cik seorang mama by lem Doris by lem sedang di hati Honda ju ndak lama Honda sedang jalan kain jauh panjang 9 laput tajelo di barando dek lamu lambek di jalan jauh bertambah hampir ju anggaran sajam lebih kurang latibo di kantor bupati tuan latibo di kantor bupati talata Honda pak ditampeknya di ma Honda orang na banyak di sinan londa gaek cadik pandai ba itu kalau dipandangi iyalah gaek segala pandai ndak paralu to bilang lamu dek inyo lah turun dari Honda nampak di kepala sekolah lah nampak di guru na banyak mansonyo badan si Doris lah datang baduo jo mamaknya ndak tanggung sanang hati guru murid andalan latibo nyo sambui di kepala sekolah nyo sambui di guru sekolah ba itu kalau dipandangi indak to bilang lamo bana indak disiko di palamo maalun saja badaninyo lah datang guru-guru na banyak na murid ba itu pulo sebanyak terpanggil 20 di tes bahasa kulit putih tuan di tes bahasa kulit putih manawani rambulenya kamangecek ba itu kalau dipandangi yo dake hadapan bupati tapanggil murid sakutiko alunnya badan diri Doris lai juo pahandainya bahasa kulit putih tapi nyo indak manyebana dipanggil pulau cik lai coy tujuh keadaan kadang-kadang payah menjawab nyom tapi kalau dia pandang dipilih oh walaupun payah menjawabnya tapi tingkatan anak sekolah dasar lah jadi juo kata bupati tuan lata panggilnya atu masa galo murid tinggal badan diri Doris baru terakhir badan Doris kamangecek jo bule tadi iyalah orang kulit putih satu mulai nyo mangecek nyo bae bahasa Inggris iyo di orang kulit putih nyo jawe di badan Doris jo galak Doris menjawe nyo ulang sekali lagi jo galak juo nyo jawe nyo mau tada badan diri Doris mangecek jo orang kulit putih bantu mangecek baso awak tapana orang nambahnya Tuhan oh tapananya orang namanya mencalik Doris nyorupo itu mengecek orang kulit putih walau nampak rusi walau nampak mana laki ada anggaran balimo orang nyolayani di Doris kalimonyo mengecek bahasa Inggris yo bahasa kulit putih ndak ada nan salah cik juo jo santainya menjawe olah sudah mengecek orang kulit putih bertapuk tangan bupati banyak nyodukung Doris di bupati tuan
Onyo dukuang Doris di bupati, onde nak kandung Doris na Iyolah hebat anak apa, rajin-rajin Doris sekolah. Jangan sekolah tanggung-tanggung, jangan sampai patah di tangga. Mohon apa kebake Doris. Nomor 1 nilai badan Doris, dapet piagam sakutiko. Piti dapet lo di bupati, nyoagi amplot sekali tuan. Okok piti boleh dibawa Doris, tapi pahagamnya nanado. Ndak dapat Doris membawa, nyobawa di kepala sekolah. 100 guru sekalian, cuy itu kalau dipandangi. Babalik lay orang na banyak, bersanang hati badaninyo. Doris lah pulang jo mamaknyo, sedang di jalan Doris nyo mama. Dangalah diang buyong Doris, ma amplot na nyo agi di bupati tadi. Bawa kamari kata mama, nyo ambil amplot di mama tuan. Oh nyo ambil amplot di mama, satu nyo ambil amplot tadi, nyo ambil masukan ke saku. Onda berjalan tarwiju tiba di layang onda tadi. Ndak lama do kita bilangkan marah jalan kakak kunci. Sadang di jalan onda tadi, sodong jalan kalau dipandang tak lama bakal lamuan lah sampai ke daerah kunci. Satu tiba di daerah kunci, baranti onda di laman rumah. Dangalah diang buyang Doris ang ganti pakaian ang jokain samping ang caliek kambing katampe nyo ang caliek kambing kakandang nyo yung Orang caliek kambing yang ke kandangnya, ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu lah senang hati badaninyo, senang terasa dalam hati. Honyo sadi badan diri Doris, alanyo gantilah pakaiannya, lah sudah mengganti baju, nyo tarwi ketampe kandang kambing, nyo caliek kambing ke kandangnya tuan. Onyo caliek kambing ke kandangnya, disiko kalau badaninyo. Oh sedang painyo ketampe kambing tinggal Doris sedang berjalan. To bilang mama badaninyo, nyo caliek amplot na nyo agi di bupati. Nyo buka amplot elo-elo, satu tak buka amplot tadi. Nyo etong piti na nyo agi sebanyak 2.500.000 galak sekali badan mama. Iyo gae segalo pandai mae. Iyolah badan diri gae, lah galak mama sekutiko. Galak mamaknyo dipandangi, nang gae segalo pandai. Yo gae segalo tahu, namonyo itu orang imbaukan. Nan mama dari si Doris, datang sanang lo dalam hati. Tinggal mama sedang sanang, kita bilang badan lah si Doris sedang di tengah lah padang ju. Nyo sedang kubalo kambing. Oma alun kambing na banyak, adonan barik lawi, adonan indah, adonan indu, adonan anak, adonan gadi, adonan bujang. Ba itu kambing sekutiko. Nyo mangece jo kambing sedang barik, onde dangan di kambing nan sedang barik. Bilo jo lei kamalayan, bulie nak kambang kambing ambo. Ba itu kato badan Doris. Dek lalamonyo baku balo kambing, menjawe kambing sekutiko. Tapi indah inyo mangece mbek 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 mbek. Ba itu kambing menjawe, manandoan dak kalamo lai malayan tuan.
Kau disiko kalau kau dipandang ma'alun saja badaninyo. Hona sari itulah salah seku balo kambiang abiari baganti hari abiari baganti pakan nyota tapai jo mama abi pakan baganti bulan. Sabulan jo 2 bulan nabi bulan baganti tahun ado tahunnya sakutiko tamat doris sekolah dang asar tuan. Oh tamat si Doris dari sekolah dasar, satu tamat dari sekolah dasar, ma'alun badan dirinya, ma'alun perpisahan karena monyo bagalak-galak jo kawan samo gadang bersorak-sorak badaninyo ba itu badan diri Doris. Lalu po badan buyong Doris mensuado kambiang kadiabean, mensuado kambiang kadikubaluan, kambiang sadang ado tekabe ado lapeyo di dalam kandang gadang ba itu kalau kita bilang. Ma'alun saja badan Doris lado pukul sebalik maningkap pukul 2 balik menjawek ke pukul 1 ala tiba diangko 2 lah sampai ke pukul 3 sore dan Doris alun jua pulang. Oh tinggalan Doris sedang cuy itu bagalak-galak jot majo kawannya, ijazah sudah di tangannya, na lapor sudahnya bawa manando aninyo lah lulus tapi main jo kawan-kawan. Tinggalan sadang jo kawan-kawan jalan-jalan nyo bersama-sama to japui mama badan dong ngoris tuan. Oto japui mama badan Doris iyo inyo sadang duduk bana, sadang duduk bana di kurisi, sadangnya duduk ate rumah di sinan. Kalau kita lihat mahimbau orang di labu rumah baca assalamualaikum, menjawab badan mama Doris alaikum salam ketoliau. Kiranya orang badakatan sama-sama punya kandang semuanya sama punya kandang kambing. Oh siya ko namo badan liau banamo si buyong sihen bakato si sihen tadi onde dangan lah diangku dangade angku tu masagalo pandai dangade angku sabananyo lama langku tibo diangku kambing angku di dalam kandang lah banyak mati takabe anggaran ado lapani kue-kue. Anggaran ado mangkula peniku nang kambing mati tekabe calik langku ke dalam kandang ba itu kata badan ninyo mandanga kata rupo itu di sinan. Kalau kita pandang agak saja di badan gae ndak tanggung berang badan gae berang gae segala pandai. Oh ala bajalan badan inyo bajalan kadake kandang kambing dak lamo inyo di bajalan ya satu tibo dake kandang kambing ala dibuka kandang kambing kiro iyo kambing lah mati anggaran ado lapan ikut tuan. Anggaran adonyo alapan iku na mati lah di pesanyo agi aye sekutiko di agi aye untuk minum di agi makan kambing tadi nak tanggung pane badan gaek berangnya indak tabado. Hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo anggaran pukul 6 sanjo babalik gaek ke rumahnya nyo ambil sebuah kabek pinggangnya tagak di tepi labu. Oh menunggu badan Doris pulang kalau balik anak cilako kombo talo jo kabek pinggang di siko nyombo usia ndak babulie di rumah lain tuan. Oh ndak boleh pai jo ambo lain ndak boleh risiko tinggal lai ba itu kata badan mama iyo mama dari si Doris inyo menunggu Doris pulang.
Ndak lama kita bilangkan anggaran pukul 6 lewat. Pulanglah badan diri Doris. Satu tiba nyodake mama. Balapie kanai kabe pinggang. Lah dapet kan yang dibaenyo Oh ala karasonyo pak sekutiko kan yang mana kanai kabe pinggang mamaki badan diri Doris sonde mama ampuni ambo ampun beribu kali ampun jangan dibae mama badan Doris maaf kok dah salah badan ambo ba itu kato badan inyo Oco itu mama membae Doris kadang-kadang tibo di kan yang ado nak lape ke kepala kadang-kadang tibo di pinggang ado kabati bagai babalik nyobalik membalik kabek pinggang nyobae Doris di mama marato Doris oh kasakitan yo pae onde mama ampuni Doris mama Jangan Doris dibae juo mama sakit mama mak badan Doris mama oh agi maaf Doris di mama kok ada salah oh badan Doris yo mama jangan dibae badan Doris Tuhan Hujan dibae mama badan Doris kok salah maaf badan ambo Doris jangan dibae juo bari maaf sekali kini Oh ndak dapet dah meminta ampun balari Doris masuk kamarnya kunci sekali pintu kamarnya dongkak di badan mama barangke lang yuang anjing kadang ambo ndak nio buyung lai tinggal na rumah badan ambo kota ang tinggal na rumah nangko nyo ambil di mama lah diang kadapu ambo dabi badan nang idui ambo ndak nio buyung lai abi kambing di dalam kandang de ula anak cilako ko Tuhan de ula anak cilakoko abi kambing di dalam kandang barang kelang yuang anjing gadang ambo ndak nio buyung lai balari Doris dari bilik nam baju indah ado tabao nan tabao baju laki di badan tapi ijazah ndak namu lupo cukui jo lapor sekalian Nyokaja Doris di mama Ariado pukul 8 malam asa dapet Doris nyobunuh larilah Doris sama seorang hilang nyodang hari Hola tampe lama Oh hilanglah dari tempat mama sakit badan bukan kemain sakit tubuh bukan kapalang Obat itu badan Doris tadi harilah lewat pukul 8 meningkat pukul 9 awak berjalan sama seorang
berjalan kaki juo badan Doris lita badan bukan kemain awak jak pagi balun makan alun minum pun alun tiba di rumah kanai tangan lah balu kanai kabik di makanai kabik pinggang membacui darah di badannya ba itu kanai kabik pinggang. Hodisin dan Doris kok dilihat sedang menangis sama seorang Ariado pukul 10 meningkat pukul 11 hari tadang tengah malaman yang inyo berjalan. Tarwi juo yo pai sedang berjalan kaki juo anggaran pukul 2 malam kama jalan nyuaran anak kete anak katau baru tamat sekolah dasar tiba di simpang pai lubuk lasi tuan. Tiba di simpang lubuk lasi berjalan kaki sama seorang berjalan telita-lita arah ke padang nyuaran berjalan telita-lita telita telai-lai cok kacang menjalang junjung. Ho berjalan taita bantu alang menjalang gunung aye mato darai badarai mau jalabe aye mato yo pak. Ho sedang berjalan sama seorang ibu hati bukan kemain lita iyo lapa pun iyo saki iyo pak. Awi punio pai hoti bodoris dina langang rumah lai ado cie-cie kadang-kadang ado pesawangan nari sadang tengah malaman yang berjalan kaki sama seorang anggaran pukul 2 malam. Ho mengecek Doris sama seorang kok lay barimau dalam rimbo kok lay ado binatang buas tolonglah makan badan ambo pado marasai alai. Hati duya pado marasai badan Doris eloklah makan di hari mau tuan. Oh eloklah makan nyoa badan ambo makanlah badan diri ambo sedang berjalan sama seorang berjalan kaki juo badan inyo litak badan nindak tawado. Oleh tulang bukan kemain dopa awak ndak ado makan jo minum doma. Hola litak badan diri Doris nampaklah lapau tinggal orang baranti Doris di lapau tinggal menangi Doris sama seorang yo pai sedang menangi di nan kalam tuan. Oh sedang menangi di nang kalam dek lalita badan diri Doris nyoba oh bagolek di lapau tinggal di palantan tadang tinggal bagolek badan diri Doris dingin hari bukan kemain. Oh ma'alun kamanurun setinjau lawi dinginnya bukan alang-alang Allahu Rabbi nang katau manggaretek Doris pak sedang bagolek tuan. Manggarete inyo sedang bagolek sedang coy itu to tinggan to japui mama badan liau pane hati ndak tabado nak mati lang Doris anak cilako kamabian yung hola cambiang la ambo
Kamabian kambiang ambo ba itu kato badaninya Omandanga kato dari ayat tadanga di badan nopi manangi dalam bilik Nopi menanginya dalam bilik manangi di bilik dalam mandanga keto ayah onde bang Doris sayang nopi ndak kabatamu abang jo nopi ndak kadape bayi riang lai lakabapi salamo bang salamonyo de ula karajo bang mama abang yo bang Ode ula karajo mama abang bapisa jauh badan awak ba itu kato badan nopi nanopi menangi dalam bilik air mato badare takana dongoris holakanai lausiai Ondak guna to bilang lamoy nyo badan sinopi tadi menangi juo dalam kamar Sadang menangi badan nopi datanglah ayah jo mandenyo nak kandung nopi nae manga menangi anak mande manga menangi anak ayah Mandanga kato ayah jo mande di malo indak kamanangi kakak ambonan ayah usia kakak badan nopi yo bang Doris kakak nopi yo bang Doris kakak nopi daya indah ada ibu di nopi ayah ndak sayang pakai nopi bau si pulau kakak nopi Bau si pulau ya kakak nopi ndak wajar ayah sabantu itu ndak patui ayah do namo do segalo tahu ndak patui gaek segalo pandai ndak wajar itu orang namokan awak seorang namo duo mangko cuiko sifat ayah Lakanai kecek dia anaknya le jale dia ya awak sebagai mama kaluak paku kacang balimbiang tempurung lenggang-lenggoan di bawah orang kesaruaso anak dipangku kamanakan dibimbing orang kampung tolong petenggangkan jagola adat kawinaso ya Tapi kok baca lihatlah sifat badan ayah Ayah indak tahu diadat Ayah indak tahu dikamanakan Agak hati ayah sajo Mantang-mantang inyo bang Doris Indak ba ayah coba mandi Balantiangan badan ayah
Badoso gadang ya badanaya, ndak elok dosa bantu itu. Bang Doris anak yatim piatu, kamanakan lo di badanaya. Dapik salah kambing meninggal, bukannya salah di Bang Doris. Kambing tekabe dalam kamar, dalam kandang. Kambing mati jale mati tekabe. Indak Bang Doris nama bunuh. Dapik Bang Doris ayah usia ayah baik jo kabe pinggang. Indak bau tak badan ayah. Oh indak bau tak doya badan ayah, indak bau tak badan mande, indak bau tak coba banak kemau tak balataan lah jale Bang Doris ndak badusan nak harapan gadang badan ayah. Kemanakan kontan maya badan ayah, ndak ado lain padua ayah badu oleh ya tinggal di duya cie ayah cie Bang Doris yo ya. Oh manga bau sia ya kamanakan indak bau tak badan ayah. Ba itu kato pai badan opi tuan. Oh mandanga kato dari anak taman wong badan diri ayah. Taman wong ayah badan opi ayah mato mulai maniti. Barulah sadar badan gaek tahu nyo maraso salah. Honde nak kanduang nopi na yo nak. Hojan mangece nak talabi-labi ayah mohon kabake nopi. Kok siang hari barisu pai jonda nopi jo ayah to cari Doris. Kakak no ngopi na ndak mungkin dolo na inyo bajalan jauh kamalo jalan nyuaran inyo baru tamat sekolah dasar kamalo kampungnya 7 paling namanya kota Solo paling namu di pasar di Solo kota cari barisu na hari pagi ko alari pukul 7 barangke jonda samojo ayah nopi. Oh mencari Doris ayah ma badu ojo nopi. Mencari Doris kakak nopi. Kamanakan di badan ayah. Laki lap gadang nak badan ayah tuan. Laki lap gadang mana badan ayah. Iyo ayah disampu ubili nak mendayu ayah. Maafkan badan diri ayah. Ayah jangan dibari dosa. Ba itu kato badan inyo. Oh mancali ayah menangikanlah sadar ndak ayah jo mande mansu ayah badu oleh ya badu sana cie ayah cie Bang Doris ndak ada lain pado itu ayah orang putih dalam kampung yo ya. Oh kok sempat kami ndak ada, kok sempat mande ndak ada. Ayah seorang tinggal di duya sianang kamabean badan ayah. Kok Bang Doris tetap masih ada bisa menolong ya. Oh badan ayah yo ya. Ba itu kato badan anak mandanga kato dari anak meniti ayah mato ayah tuan. Meniti ayah mato ayah. Ba itu kalau kita li onde nak kandung nopi na baola lalo nak nopi ayah. Pagi barisu awak barangke pai ayah nopi jo ayah. Toba ona ondana nelo barangke mencari Doris. Iyo kakak di badan nopi lalo ladong oluna Hola anak la